Шойччан лунъясӧ футбол, баскетбол да лапта. Эжваын водзмӧстчысь батьяс котыртісны йӧрын ворсӧмъяс социальнӧй уджтас. Кольӧм во босьтісны грант да ньӧбисны выль инвентарь. Ӧні челядькӧд ӧттшӧтш ставӧн окотапырысь петавлӧны ворсны уличӧ. Спортивнӧй площадка вылын ворсӧны весиг ичӧт челядь. Чужъялӧны мач. Некымын во сайын батьяс ӧтувтчисны, шуисны сибӧдны быдтасъяссӧ ыджыд спортӧ. Быд шойччан лунӧ ӧні футбол кузя чемпионатъяс. Дети должны быть при деле. Челядьлы оз ков прӧст овны, ӧні сэтшӧм кадыс. Кага некытчӧ кӧ оз ветлы, пыр жӧ пуксьӧ компьютер сайӧ либӧ телефонӧ. Асывсянь рытӧдз тадзи. Дерт, тайӧ медся кокни, некытчӧ мунны оз ков, пукав гортын, нинӧм эн вӧч. А ми кыскам найӧс улич вылӧ. Тӧв чӧжӧн площадка вылын ворсӧны футболысь, а гожӧмын содӧны волейбол да пызан вывса теннис. Мы развиваем не только футбол, то есть у нас все игры: и лапта. Ми ог сӧмын футболысь ворсӧй, эм и лапта, регби, волейбол, баскетбол. Челядьлы ставыс кажитчӧ, но ёнджыкасӧ футбол бӧрйӧны. Котравны кӧсйӧны дугдывтӧг. А мукӧд ворсӧмъяс улӧ абу на ставыс вӧчӧма. Баскетболысь ворсны кӧ, кольччаясыс абуӧсь на жӧ. Колян во водзмӧстчысь батьяс шедӧдісны грант, 150 сюрс шайт, сьӧм вылӧ ньӧбисны спортинвентарь. Мы уже задумываемся о том, что написать новый проект. Ми мӧвпалам гижны проект дворовӧй спорт сӧвмӧдӧм серти. Ӧд площадкаыс уна, эм кӧні паськӧдчыны. Колӧ сӧмын ньӧбны теннис улӧ передвижнӧй сеткаяс, баскетбол улӧ кольччаяс. Ӧтвылысь став батькӧд кутам нимӧдны Эжваын спорт, а регыд каникулъяс зэв бур кад та улӧ. Вермас лоны, быдмысь челядь пӧвстын эмӧсь аскиа кодзувъяс, кодъяс талун чужъялӧны мач керкаяс костса площадкаын. А некымын во мысти быдмасны спортын кодзувъясӧдз, а батьяс ас примерӧн петкӧдлӧны, кыдзи колӧ кужӧмӧн коллявны кад.